Nangna pamba lambida chatkibada nangna pamjaba kanaga laikibada aina karibudi haizerudi adubu aina nang munusibasidi kanasu kangdana udana laikrasada dangi na famdadi aigi nusibase abukada ularoi Hangigi thamoy sinamirairiba karigino aina karilankibagi humdokli kumphokchani chatba aibu aranba soihalaba thamoy kanmali Aina lairangni khandana thamoy sina nasikiba nauna lisha tamlaklidi na hakpudi karigina kadapiri thamoy mari asibu thamoy kanmali Thamoy paluwa na nushirure taibang pangichat na patap wang malanga aina karigi kongoy biseng laba thamoy sibu thamoy kanmali Chat haraba thamoy sana chumlinga si sunang